Nyob zoo cov phooj ywg saum huab cua yom, rov qab tuaj qw me ntsis rau peb sawv daws mloog. Peb ho los mloog raws li qhov hais tias peb ua neeg nyob na yog poj niam thiab txiv neej, es cov twg yog cov zais siab tshaj uas yam no rau hauv. Cov zais siab tshaj no mas yog poj niam, poj niam yog cov zais siab dua, rau qhov tias poj niam mas nws zais siab nws tsis qhia leej twg li, thiab nws tau ua lawm mas nws ua txog peb zaug mas nws mus lawm nws tsis paub los tsev lawm. Nws tsuas paub hais tias lawv mus lawm mus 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 xwb tsis los tsev lawm. Ces ua ces nws cia li ua ib tug neeg hais tias tsis muaj vaj muaj tsev lawm, ces nws hnov qhov twg nrov ces mus qhov ntawd lawm na. Ces qhov no yog hais mus li no, hais tias poj niam yog cov zais siab dua txiv neej no na. Ho txiv neej mas kuj muaj cov zais siab kawg thiab, tab sis mas txiv neej mas zais siab uas tsis npaum li poj niam, vim qhov hais tias txiv neej no mas nws kuj txawj ua phem thiab, tab sis mas nws mus nws paub los tsev. Ho poj niam no mas mus nws tsis paub los tsev lawm. Poj niam mas tsuas yog nws tau mus ob zaug peb zaug lawm ces nws xav mus thaum twg ces nws mus na, ces nws tsis paub los tsev lawm no na. Ho txiv neej mas nws kuj txawj txawj ua phem thiab, tab sis mas nws txawj mus thiab nws txawj los tsev thiab. Rau qhov tias nws yam nws ua ntawd mas nws ua raws li nws txoj kev dag na. Nws txoj kev dag, nws nquag dag poj niam hais tias nws mus ub mus no, tej phooj ywg li ub phooj ywg li no, mas nws mus raws txoj kev dag ntawd os. Ho poj niam mas qhov yam no hais tias zais siab mas yog vim qhov hais tias poj niam mas nws tias nws tsis dag, tab sis mas yog nws tau ua dab tsi lawm mas ua kom yam no thaum kawg es txoj kev mus tsis tau lawm na. Thiaj li hais tau hais tias poj niam yog tus zais siab dua txiv neej no na. Mas qhov no yog kev tham ua si rau peb mloog xwb os, tsis hais leej twg li na. Mas peb ua neeg nyob mas poj niam thiab txiv neej mas zoo li ntawd. Yog cov poj niam mas yog mus hom kuv hais ntawd, txiv neej los yeej mus hom kuv hais ntawd. Txiv neej mus paub los tsev, poj niam mus ntau zaus tsis paub los tsev lawm, ces ua li ntawd na. Mas qhov kuv tham no yog los tham ua si rau peb mloog ua si nkaus xwb, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav hais txog leej twg lub npe los uas tuav ntsoov leej twg uas tias nyob qhov twg zoo li cas, tsis muaj qhov ntawd na. Qhov no mas tsuas yog tham rau peb kom peb sawv daws tau mloog thiab tau paub hais tias zoo li cas xwb. Yuav kom muaj ib yam dab tsi tseem ceeb hais tias yog leej twg tiag tiag, kuv tsis tau hais li ntawd os. Peb sib ntsib dua rau lwm zaus na, muaj dab tsi peb mam sib tham dua.